Hello everyone, I welcome you to our interview on our two upcoming musical theater songs. Doing a little introduction here while you see some clips from our cover shooting with photographer Verena Steinwieder. So Esther Conter sings the solo voice on both songs. She's a good friend of mine and a wonderful musical theater singer and we recorded the songs here in Vienna in the Four Ears studio and Jeff Nico did the mastering afterwards and yeah, I composed the music and played in the orchestra electronically with my piano, then recorded choir and strings in my home studio. And the first song is called Someday and comes out on the 9th of September. The second song is called When I Sing a Song and comes out on the 23rd of September. You can just follow our Instagram accounts. I'll put the links below and then you'll get informed on the releases. I wish you a wonderful interview. When I sing a song, I know where my heart belongs. Wéi ass de Projet zustane komm? Ma Du hues e Lidd dat ass scho wierklech méi laang hier am Fong, gell? Also Ja, wierklech sou, sou ja stëmmt. bal zwee Joer, géing ech soen. Ech hat schonn déck laang am Kapp dat Lidd Someday, also den Titel Someday fir e Lidd. Ech hu mer iergendwéi virgestallt, et géing e bësse méi sou e romantesche Song ginn, sou à la What a Wonderful World oder sou. War dat, gell? Dat ass meng, meng Idee. An dunn dozwëschent awer ass awer dat, den Titel When I Sing a Song komm an dunn hunn ech iergendwéi dee fir d'éischt am Fong geschriwwen. Ah, An du war okay. deen awer, deen ass e bësse, fannen ech, de Stil sou vun, also net wéi Wonderful World, mee et ass iergendwéi Ja, sou méi en relaxe Stil, e bësse méi, méi harmonesch. Ja, an, an schonn och, och happy, ne? Ja, Also, ja, ja. ja. An Someday hunn ech iergendwéi e bësse méi spontan dunn ausgeschriwwen an du war et awer iergendswéi déck dramatesch. Also Ja, et ass total dramatesch. Dat ass mer am Ufank guer net esou opgefall. Ja. Ja, gell. An du hu mer iergendwéi, iergendwéi hunn ech dech gefrot. Ja. Am Fong, well du waars meng Gesangproff. Ah ja, stimmt. Ech hunn An ech ka kee Musical sangen, esou einfach ass et. Dat stëmmt net. An, dach, dat stëmmt. Mee dat ass awer egal. Op jidde Fall hues du mer virgesongen an ech hunn iergendwéi d'Gefill gehat, du pass perfekt vun der Stëmm hier, well s du esou eng, eng, eng waarm Stëmm hues. Also ech fannen oft beim Musical gëtt een oft sou e bësse gebläert an ech fannen bei dir ass dat grad net, du kanns och wierklech sou richteg waarmhäerzeg schéi sangen. Ech geduecht, Merci. dat passt iergendwéi gutt. An du waars direkt jo. An du hu mer am Fong eng Kéier eng Versioun gemaach fir Youtube hei bei mir am Studio. Ja. An dunn hunn ech geduecht, dat kann net esou bleiwen, et muss e richtege Release ginn. An et ass iergendwéi och esou eent op d'anert komm. Du hat mer de Fotoshooting zoufälleg fir Chrëschtdag an du hu mer gesot, oh komm Ja, Esther, dat komm war och wéi, mat. ja, dat Maache war mer wierklech d'Cover cool. an alt schonn. Ja. Dat heescht, d'Cover hunn mer scho virun esou 7 Méint. Stimmt. Ech hat nach laang Hoer an zwar, du has kuerz Hoer. Jo, ech hat nach méi kuerz Hoer, jo, jo. Ja. Nee, mee ech hunn och déck, also ech war do och direkt, direkt dobäi, wou s du mech gefrot hues. Well et ass trotzdem e Lidd, wat, oh, du hues déi, du hues, du hues Musical-Lidder, déi si mega schnell apreegbar an déi sinn, déi hu sinn och total Ouerewuerm, also do huet een och total en direkten Ouerewuerm. Bei dengem och, mee trotzdem huet ee gemierkt, do war nach zimmlech, do war nach sou vill Variatioun a vill musikalesch Nuancen an, an, an och Spillereien dran. déi wann s de net gutt am Intonéiere bass, wou dat schwiereg kéint ginn, well du sou vill. Dat ass wouer, also ech wiesselen zimmlech oft zwësche verschiddenen Harmonien. Ja genau, genau, genau. An och, an och zwëschen och Tempiwiessel. Ja, effektiv. Ganz vill. An, an dat ass, an dat fannen ech dann ëmmer zimmlech, zimmlech cool, well dat net, dat, dat ass. Dat huet méi en héijen Usproch tatsächlech. Also et wëll ee sech do rafuchsen. An, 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 an et wëll een irgendwie sou, ah, ja. Genau. Ja, cool. Also mir sinn einfach allen zwee total begeeschtert. Ja. Nee, et war wierklech, wierklech cool. Also et ass alles gefloss iergendwéi an. Och de Videodréi war mega cool. Gell, de Videodréi war mega cool. War wierklech. Das ist wirklich, also den einfachste Videodréi ever. Am Fong, ne? Just Kam, also Handy an Gimbal. Jo, Wahnsinn. An, an och, an och vun der, also mir haten guer keng Requisiten oder sou, ne? Nee, Du guer warst jo net. ganz normal ugedoen an Stëmmt, ja. mir sinn op d'Feld gefuer. Ja, nee, dat huet, dat war wierklech, an och mam, och mam Wieder war et jo mega. Ja, Wieder war och gutt. War et jo wierklech déck gutt. Ja. An, ja. Dat war gefloss. Ja. Dat war gefloss. Ja. Gutt. Solle mer ufänke mat Froen? Ja, komm mir fänken u mat de Froen. Okay, also mir geduecht, wär cool fir e puer Froen ze stellen. Hu mer ons da iwwerluecht, stellen dem Esther déi eng oder aner an hatt mir. Mhm. An voilà. Okay, wat wor. Wat wor de Moment, wou s de decidéiert hues, oder wou s de gemierkt hues, datt Gesang deng Haaptexpressioun ass? Oder ass et wierklech berufflech elo? Ech mengen, jiddweree wëllt Ah, vläicht berufflech. gesanglech sech Okay. ausdrécken, mee ech mengen, Okay, datt du okay. elo wierklech sees, ech man dat berufflech, dat ass net just fir privat ze sangen. Mhm. Ähm, dat war am Fong, ech, ech mengen, ech war 15, 16 ëm deen Dréi. An, ähm, an ech hunn deemools, ähm, Jo, hunn ech eng ganz gutt Frëndin vu mär kennegeléiert, wat och nach bis haut eng, eng vu mengen enkste Frëndinnen ass. An, an hatt war Musical begeeschtert. An tatsächlech, bon, gesongen hunn ech wéi gesot schonn ëmmer gären an et war och scho mäin Usproch, dass ech och iergendwann mat, mat 16 och a Gesangskuere ginn. An vue dass een dat am Conservatoire réischt mat 15, 16 maache kann, hunn ech eben esou laang gewaart, bis ech endlech Coure konnt konnt huelen. An an ech hunn bei mengem éischte Musical dunn matgemeet am Kolléisch an dat war dat war Elisabeth. Ah, ah ja, dat war Elisabeth. An dat war wierklech witzeg, well ech si virsange gaangen an ech krut Deemools, also ech, ech krut beim éischte Virsange war ech herno normal am Chouer. An dunn iergendwann, ech mengen ech hat Bio oder ech hat iergend e Fach an du stung den, ech weess dat nach, do stung den Här Reitz viru menger Dier an huet mech gefrot, ob ech de klenge Rudolf wéilt man, well si net genuch Jongen haten an dass ech awer iergendwéi, jo, eng, eng gutt kräfteg Stëmm hat an dass dat am Fong mega gutt géing passen. An do hat ech mäi Sololidd am Elisabeth-Stéck. An jo, an ech, an dat war, mengen ech, ee vun den éischte Momenter, wou ech sou gemierkt hunn, Oh, dat kinnt e jo och mol berufflech man. An ab deem Moment hunn ech dann och wierklech vill dofir gemeet. Also genau, Gesangskueren, Danzkueren hunn ech dann direkt ugefaangen, well mam Danzen hunn ech eigentlech relativ spéit ugefaangen. An genau, an natierlech Art dramatique an däitsch Diktioun. Jo, an ech ab 16, géing ech soen, war esou de Moment, wou ech geduecht hunn, okay, let's give it a try. Déi cool. Ja. Genau. An ech weess jo, dass du och an enger Band gesongen hues. Ja! An dofir hunn ech mech gefrot, well wou ech dech kennegeléiert hunn, hunn ech dech iergendwéi als Bandsänger an als klassesche Sänger ageuerdnet a guer net als Musical. Oder vläicht och, well ech net genau wousst, wat Musical-Darsteller wär oder sou. Mee dat ass sou. Dat ass mega spannend, well dat wosst ech och déck laang. Also, dat kléngt lo iergendwéi, mee iergendwéi mat, mat, also deemools koum ech domadder net a Kon-, net vill a Kontakt. Eeben réischt duerch Meng Frëndin. Réischt, well hatt war, hatt war mega Musical-Fan an hatt, mir hunn ëmmer zesumme Wicked gesongen an, an duerch hatt sinn ech op dee Genre komm. An dat war am Fong, ech hunn dat guer net kannt. Also iergendwéi ass, ass dat zu Lëtzebuerg bei mär richteg laanscht mech gaang. Jo. An genau, an ech mengen d'Band war fir mech sou eng, d'Bandzäit war fir mech wierklech sou eng Period, wou ech richteg konnt lassloossen an einfach nëmmen, do ass et nëmmen ëm ëm d'Sange gaang, awer net unbedingt lo, sang ech lo mega richteg oder schéin oder, dat dat war einfach, dat war einfach eng mega schéin, eng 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 total schéin Erfarung an eng Wéi ee schéin Stil Zäit. war dat? Mir waren am Fong, am Ufank ware mer éischter Pop. Fannen ech. Oh Gott. Wann een dat do lauschtert a seet, Esther, dat war guer net Pop. Am Ufank. An herno si mer awer eriwwer geswitcht. Do hu mer scho sou e bëssi Indie-Pop-Rock gemeet. Wat natierlech bei, wat, wat bei eiser Band richteg cool war. Oder mir ware, wat, wat, wat bei eis schonn e Merkmal war, war einfach d'elektresch Gei. Ah, ja. An dat war schonn, also dat war scho mam Christophe mega cool. Ja. An do hu mer iergendwann ëmmer méi experimentéiert a e bësse méi domadder ronderëm gespillt. An do si mer wierklech a Rock eragaangen an mee am Fong esou Mischmasch. Also wat grad komm ass, wat grad ee geschriwwen huet, dat gouf dann och gespillt, Ah, cool. egal welche Genre dat elo Ja. war. Mee genau, ja. Schéin. Nee, wierklech, ech fannen dat mega, ech fannen dat mega cool. Also och, dass du scho sou, sou fréi am Fong. Sou eng fest Band quasi hat, ech fannen dat mega Jo, dat war déck, dat war wierklech. De Kader einfach ze hu fir regelméisseg Concerten ze ginn an. Ja, dat war wierklech cool, well ech menge si hu mech, ech menge si hu mech dräimol gefrot, ob ech wéilt matmaachen an ech menge ech hunn zweemol nee gesot. An dann déi drëtte Kéier hunn ech jo gesot. Oder déi zweete Kéier. Op alle Fall wosst ech, déi éischte Kéier hat ech nee gesot. Ech weess awer guer net wéi war. Ech mengen ech hat Angscht. Ah, Ech mengen, ja, ech war well so, eppes Neies. ja, ech mengen, ech war so, mm, nee. Mee et war, ech wéilt et net ver, also ech wéilt et net mëssen. Et war Ja. wierklech eng mega cool Zäit a cool Erfahrung an ja. Déck schéin. An da déi drëtt Fro wär, Wat méchs de, wéi dat, also wéi dat Gesang däi Beruff ass an et kann ee mol dra verfalen, datt een elo en Optrag huet an datt een dat Gefill huet, ech féieren dat elo aus, sou wéi en aner Beruff. Wat méchs de, fir datt s de deng Ursprongsfreed behäls, wou s de d'Gefill hues, dat bass du? Pausen! Dat ass déck witzeg, gell? Am Fong. Also Pausen op alle Fall. Also do mierken ech, et gouf wierklech eng Zäit, wou ech, dat war tatsächlech no mengem Bachelor, do hat ech guer kee Bock méi ze sangen. Do war ech sou am Widderstand an ech war iergendwéi total frustréiert. Also ech war schonn e bësse frustréiert, well ech d'Gefill hat, ech sangen ëmmer nëmme sou, wéi aner Leit et wëllen. De Musical-Stil eben. De Musical-Stil an ech, also ech sange guer net wéi ech wëll. Oder mär gouf dat dann ëmmer gesot, nee maach et anescht. An ech weess nach, a mengem leschte Joer sinn ech wierklech sou e bëssen op mengem Gesangsproff net unenee geroden, mee wou ech gesongen hunn an hie sot sou, Esther, sang anstänneg, hal op hei esou ze säuselen. An ech hunn dat awer schéi fonnt. Also ech hunn dat iergendwéi gebraucht. Ech hunn dat iergendwéi a meng, a mengem Ouer huet et sech dat awer déck unhé, déck gutt unhéieren an ech wollt dat iergendwéi duerchzéien. Hunn ech dunn och gemeet an dann iergendwann hunn ech festgestallt, dat ass wierklech, dat ass wierklech Gesäusel. Mee heiansdo, heiansdo, mee Dat ass heiansdo. oft sou, gell? Da muss de eng Kéier e Video vun dir gesinn, da bass de wéi. Jo, an heiansdo muss een einfach mol doduerch, heiansdo muss een déi Erfarung maachen an, an et verännert sech jo stänneg. An natierlech kann der ee vu bausse soen, maach et net, well dat ass, dat kléngt net gutt, dat kléngt net voll. Mee heito bréngt et näischt, wann een der seet, Maach dat net. An du bass sou, Hä, ech fannen et awer elo grad déck gutt. Du muss spieren, firwat et net gutt Ja, ass. ja. Ja. Genau. An ech denken, wat mär och vill hëlleft, ass och einfach och fräi ze improviséieren. Ech mierke schonn, wann ech Musical-Lidder sangen, ech verfale ganz schnell oder méi liicht an deen ënnergi mir en Drock, fir et dann no deem Stil ze sangen. Dat probéieren ech awer ëmmer méi lass ze loossen, well ech einfach gemierkt hunn, et ginn Techniken, do fillen ech mech einfach wuel an trotzdem sinn ech, hunn ech och vill Loscht Neies ze entdecken an einfach ze kucken, wou ka meng Stëmm alles hin a wéi wäit. Mee ganz oft entdecken ech dat ëmmer a Momenter, wou ech et am mannsten erwaarden. An net wou ech mech akt, also wou ech mech aktiv dofir entscheeden a mech dohinner sëtzen a soen, sou elo léieren ech déi Technik oder elo probéieren ech déi iergendwéi nach méi erauszefudderen. Nee, heiansdo sangen ech e Lidd, e Musical Song an dee deen ech flott fannen an ech sangen e fir d'éischt mol a mengem Stil an da probéieren ech dann aner aner Methoden aus an da mierken ech op eemol, huch, wow, okay, dat konnt ech virdrun nach net, nach net sou gutt an dann probéieren ech mer de Sëtz ze mierken an, an dat sinn, an dann, dann ass Freed derbäi, well een dann iergendwéi mierkt, wow, et ass esou vill méiglech mat der Stëmm. Entdeckungsfreed. Entdeckungsfreed an, an jo, also ech géing wierklech soen, heiansdo och guer net sangen, einfach mol Paus oder eben Impro, einfach nëmme sangen, wat ee, wat ee gäre mécht, wat ee, wat ee gäre séngt an dat ass bei mär dann an deem Moment keng Musical Songs, well dat bréngt mech schnell op meng Schinn eran, einfach aus der Freed eraus. An ja, an einfach den Drock. Also einfach net ze vill driwwer nodenken, kléngt elo méi einfach wéi et ass, net ze vill driwwer nodenken an et mol lafe loossen. Dat geet natierlech am beschte wann ee lo net grad en Optrag huet. A wann een einfach nëmmen iergendwelch Lidder hëlt, wou ee weess, oh dat si meng Baustellider, well ech do ëmmer sou Plazen hunn, déi e bësse méi tricky sinn. An da wann ee mierkt, geet net, oh ok, da loossen ech et halt och rëm. An, an dat, jo, dat hëlt natierlech och vill, vill Drock eraus. Cool. Ass dat eng Fro? Ja, ech mengen total, total laang, also wierklech déck ausführlech. Ah, wierklech? Pardon, soll ech mech, also ech hat Nee, guer net, guer net. Okay. Du däerfs sou laang schwätzen, wéi wéi de Loscht ass. Okay. Dann meng, dann gi mer elo eriwwer zu denge Froen. Okay, waart, ech hoffen, ech weess nach. Ja. Eng ganz cool, wéi ech fannen, oder wat mech mega géing interesséieren, well ech mengen deng Äntwert och sou bëssi weess. Ech hu voll Häerzklapfen, well ech Angscht hu virun der Fro. Also, ech hunn der se awer virdru virgelies. Ech weess se schonn net méi. Ok, wéi fillt et sech un fir dech, wann s du komponéiers? Wat, jo, wat geet do Wat geet do an der, an der vir? Kanns dat iergendwéi beschreiwen, Jo, dat schon. Gefill? Well ech denken zimmlech vill ëmmer driwwer no, wéi dat Gefill ze beschreiwen, well ech dat iergendwéi mega interessant fannen. Insofern ass dat voll mäin Thema. Ja, well ech probéiere mer eppes ofzekucken. Ma also et gi verschidden Aart a Weisen, well wéi gesot, et ass e bësse wéi bei dir wahrscheinlech, datt ee fréier iergendwéi et anescht gemaach huet wéi elo an awer elo mécht wéi ganz fréier. Also, dat heescht, ech hunn als Kand ugefaange mat komponéieren an hunn ëmmer mech einfach dohinner gesat an iergendeppes geschriwwen. Heiansdo wollt ech och einfach eppes schreiwen esou an ech hat guer keng Idee an ech war einfach esou, ech muss elo eppes hikréien. Ech hunn einfach gebastelt a geschriwwen a geschriwwen, bis dat do war esou, ne. An dunn war déi ganz Zäit mat der Uni, wou s de gemengt hues, du misst e Stéck schreiwen, well s de muss e Stéck schreiwen. Jo. Hu ech ugefaangen Misst ze jo. ze iwwerleeën an dat, dat geet guer net gutt. Also do brauchs de wierklech éiweg. An du hat ech eng Kéier déi Erfahrung, vläicht erzielen ech déi an deem Kader dann, well déi zimmlech witzeg ass, datt ech, ech, ech wollt sou e Stéck schreiwe fir e Musekvideo an ech hu geduecht, sou, ech muss de Musekvideo vum Joerhonnert schreiwen, ech muss mat deem Stéck mech iwwerall bewerben, dat muss mäi ganzt Potenzial weisen, sou, ne. An dat ass einfach net gaang. Ech hu wierklech 3 Deeg ugefaangen fir déi, den éischten Takt an ech wousst guer näischt. Alle waren sou, oh nee, dat geet net, dat ass sou, dat ass sou schlëmm. An dunn hunn ech mech mam Kapp sou op de Piano gemaach an iergendwéi sou aus Dommheet huet meng Hand eppes geklimpert an du war ech sou, Dat war et. Dat ganz Stéck aus dem Geklimpers erauskomm. An zënterhier hunn ech decidéiert, ech iwwerleeën net méi. Ja. Dat war sou wierklech de Punkt, wou ech geduecht hunn, dat ass mer elo ze blöd. Dat heescht, du denks, du denks wierklech guer Ech net. denke carrément guer näischt. Also dat ass wierklech sou, a wat ech elo maachen, zum Beispill elo wéi bei dëse Stécker, Aha. zum Beispill den Titel Someday, ech mengen ech hunn eng Kéier entweder ech hu gesongen oder ech hunn Stretching gemaach, ech weess et net méi, ass mer den Titel Someday komm. An iergendwéi Et ass jo net, datt den Titel déck vill ausseet, well den Titel ass ee Wuert, ne? Mä et ass iergendwéi hunn ech do hannendrun esou e ganzt Gefill. Bei mir geet do esou eng ganz Welt hannen op. An déi ass dann nach net a Musek, also et ass einfach e Gefill. An et huet quasi ee Joer gedauert, bis ech plötzlech esou, ech hunn ëmmer esou an der Broscht esou e Gefill, wat seet, et ass elo Zäit fir un de Piano ze goen. An da ginn ech un de Piano an da fänken ech un e bësse mat matsangen a e bësse mat spillen an Heiansdo geet et wierklech an, an wat weess ech, enger 10 Minutten hunn ech quasi de ganze Song zesummen. Heiansdo dauert awer eng Stonn. Mee sou, sou Songs, sou wierklech Text mat Musek ass, geet eigentlech an der Reegel zimmlech schnell, wann de Moment ass. An et ass einfach just, dass, dat ass dat, wat ee Flow nennt, dass de einfach guer net driwwer nodenks de Moment. Dat heescht, ech sëtze wierklech um Piano an ech probéieren einfach carrément aus. Ja. Awer iergendwéi sinn ech och sou connectéiert, datt Ausprobéieren direkt zu dem Richtege féiert. Ech muss, wéi soll ech soen, kënnt awer een op d'anert, et passt einfach. Dat ass schwéier ze erklären, gell? Nee, ech, also ech verstinn total, well ech genau dat selwecht mat engem Lidd hat. An Das, das du hunn ech ass e Lidd einfach innerhalb vun, magesch, gell? ja, 10 Minutte geschriwwen an dat Ja. sinn 9 Strophe ginn. An ech war sou. An einfach d'Gittar Dat ass geholl. wierklech mega laang, ja. Ja, also iergendwéi. An dat ass da schwiereg, wann ee probéiert, dee State of Mind Hierzestellen. erëm hierzestellen. Mee jo, also nee, ech, dofir hunn ech et interessant fonnt, dofir hunn ech der déi Fro gestallt, well ech denken, dass, Genau, an ech da kënnt denken, awer déi zweet Ebene, ne, dass du dann, du has elo Orchester dobäi zum Beispill. An natierlech kann ech deen net auf 10 Minutte schreiwen. Dat heescht, da kënnt déi zweet Ebene, wou s du dann nach eng Kéier weiderschreifs. An du sëtz dann awer och wierklech da Stonnen do, wou s Ja, de ja. Ganz notéiers, der Gedanke méchs, ob s de denks, oh, da kéint ech nach dat derbäi maachen an. Jo, et geet, also et, dat ass Mee jo ech och net. mengen mëttlerweil, dat ass elo déi modern Technik, weess, dass de, ech hu jo den, de Programm, dat heescht, ech hunn dann d'Stëmm ongeféier agesongen a mat der Pianosbegleedung, déi maachen ech meeschtens zimmlech séier an dann, oft spillen ech awer direkt d'Nouten derbäi, well ech iergendwéi, ech fonctionnéieren dofir mat absolut Gehéier, dat heescht, alles wat ech ënnerlech héieren, héieren ech direkt a Form vun der Nout. Hues du en absolut Gehéier? Jo, dat heescht, ech, ech héieren, also. Et ass schwéier ze erklären, mee ech denken ëmmer, datt ee mat net absolutem Gehéier dat net mécht, obwuel ech guer net weess. Ech weess dat net. Mee ech hu d'Gefill, ech lauschteren dat Stéck no an dann automatesch denken ech, oh, do héieren ech d'Klarinett an ech spille se direkt an. An dann oft spillen ech quasi den Orchester an an duerno schreiwen ech réischt op. Ah jo, okay. Well dat iergendwéi méi séier ass. Dass da, also, dass fir ze komponéieren méi séier, natierlech fir opzeschreiwen ass et am Fong méi lues, well du muss da rëm lauschteren, wat hunn ech dann do gemaach am Rhythmus a wou war dat a wéi een Takt war dat. Dat heescht, et ass ëmmer e bësse gebastelt. Ähm, ähm. Wéi géings de soen, wat ass, wat ass Kreativitéit fir dech? Kreativitéit? Mhm. Wat ass dat fir dech? Fir mech perséinlech? Mhm. Ech mengen, Kreativitéit ass fir mech komplett lassloossen an dat entstoe loossen, wat eigentlech vum selwen entsteet, wat s de eigentlech net méchs. Mhm. An fënns de, dass, okay, ech schléissen eng, eng ganz kuerz Fro un. Ja, okay. Hues de, hues de d'Gefill, dass Kreativitéit eppes ass, wat nëmmen an der Konscht existéiert? Jo, also vum theoreteschen hier, vum Wuert hier net. Vum Wuert hier ass alles, wat s de méchs, ob s de elo Kuch baaks oder e Song schreifs, eigentlech d'selwecht, gell? Et ass ëmmer däin Ausdrock. An et ass och guer net esou wichteg, ob dat däi berufflechen Ausdrock ass oder däi Spaass-Ausdrock oder béides. Also eigentlech gëtt et jo kee Beruff. Dat ass jo eigentlech alles ass, ass einfach Ausdrock. An trotzdem, wann ech d'Wuert fir mech huelen, gesinn ech do ëmmer esou Faarwen, déi awer trotzdem mat esou engem Zwecklosegkeet verbonnen sinn. Mee dat ass theoretesch beim Kuch bake jo och, well du kéints jo och just eppes iesse well s de Honger hues. Du muss jo net e schéine Kuch baken, dee gutt schmaacht. Voll. Irgendwie. Ja. Mhm. Kanns de dech, okay, ech mengen do muss de vläicht méi laang iwwerleeën. Has du als Kand, well et geet jo When I sing a song, hues de als Kand e Lidd gehat wat s de vläit eng Zäit laang déi ganzen Zäite gesongen hues oder wat s de vläit gäre gelauschtert hues? Mee dat ass déck witzeg, well du has mer déi Fro virdru gesot an ech sot ech hunn guer keng Musek gelauschtert als Kand, och als Jugendlech eigentlech net. Komesch, gell? Nee, also ech hu scho, ech hu scho Musek héieren am Sënn vun, kënnt elo net vun näischt, ne? Mee et war, et war méi esou, meng Mamm huet déck vill Uergel geprouft doheem, dat hunn ech déi ganz Zäit héieren. Dann si mer ëmmer op esou Chouerconcerte gaangen, dat hunn ech héieren. Awer ech hunn iergendwéi selwer eigentlech aktiv elo näischt wierklech gelauschtert. Vläit déi puer Stécker, déi ech selwer gespillt hunn. Mee. Dofir fält mer elo keen direkt Stéck an eigentlech, wou ech elo géing soen. Mengs de dann, du hues awer warscheinlech trotzdem als Kand gesongen? Mee ech war ab 12 am Kannerchouer. Meng Mamm hat e Kanner a Jugendchouer zu Consdorf. An do hunn ech déck vill gesongen esouguer. Also 10 Joer laang oder sou. Oh wow, okay. An do hu mer effektiv och déck vill modern Lidder gesongen. Mee ech kann net soen, wat Liblingsstéck war. Mee et ass eben dat, wat ech virun erwähnt hu schonn, A Wonderful World. Weess de, déi Musek, déi esou, esou waarm ass a wou sou enger voller Stëmm vu sou engem Genéiss, Genéisser-Mënsch gesonge gëtt einfach. Dat huet mech iergendwéi ëmmer, hunn ech ëmmer mega schéi fonnt. An och déi, sou déi, déi Orchesteren, déi sou grouss sinn an awer och sou zaart, déi sou kënne begleeden an da rëm dramatesch ginn an da rëm sou, an sou e bëssi jazzy heiansdo dran. Dat ass sou, jo, sou richteg sou, du stells der vir, owes si Käerzen u, schéi Luuten, iwwerall waarm Decken a Këssen an sou, ne? An dann leeft déi Musek. Lagerfeuer. Jo, oder dat. Marshmallows, okay. Schockela. Fondue. Cool! Ja. Ja. Dat war et jo am Fong mat de Froen. Dat war et mat de Froen. Kuerzen Abléck. Dann. Dann. Maache mer nach kuerz, maache mer nach kuerz deen When I sing a song Yes. dann. Mee ech weess net, ob. Ah sou! Ja, ech weess Ja. net, well mir fält am Fong selwer net esou vill an. When I sing a song. Äh, wëlls de, wëlls de, dass mer dat op Englesch maachen oder wëlls de, dass dat, Dat ass, wéi s du wann wëlls. ech e Lidd sangen? Okay, wann ech e Lidd sangen, ähm, dann danzen ech dobäi ganz oft. Bal ëmmer. Ah wow, do war ech guer net drop komm. Nee, ech war echt esou, wann ech e Lidd sangen, dann fléie Päiperleken oder sou. Weess ech war guer net, ech hu guer net konkret geduecht. Ech war esou, well dofir sou ech, ech hu keng, keen Afall. Ech war esou, wéi, wat soen ech elo drop? Ah sou. Na. Mega cool, dass du dat sou praktesch gesinn hues. Dat ass mega cool. Ja dach, irgendwie, irgendwie danzen oder wann ech, wann ech e Lidd sangen. Wann ech e Lidd sangen, wat mer wierklech mega gutt gefält an wou ech, wou ech net vill lo iwwer Technik nodenke muss. Wann dat einfach. Muss ëmmer erwähnt sinn bei engem Musical. Muss ëmmer erwähnt ginn bei engem Sänger. Wou et einfach, wou et wierklech nëmmen dann, dann. Ja, dann hunn ech och ëmmer en, dann, dann hunn ech och ëmmer ganz äh, waarmt, waarmt Gefill sou an der Häerzregioun. I sing a song, I know where my heart belongs.